Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin waj'alil mauta rahatan li min kulli syarr. Bacalah doa ini setiap turun hujan. Insya Allah rezekimu akan berlimpah dan barokah.